Digemer mat, digemer mat ba Kreiz Breizh. Digemer mat ba Rostren, ba le Bombard, un ostaleri amañ ba kreiz-kêr Rostren ha bloavezh mat doc'h a-berzh skipailh Webnoz a yec'hed ha karante ha startijenn bemdez sed ar pezh a hetomp doc'h. Ha m'emaomp sames evit an 13vet Webnoz dija, a-benn daou viz ac'hann e vo ar votadegoù ba pep kumun ha ba lod eus ar c'hantonioù, Me n'eo ket mi, n'eo ket mi ken aes bremañ kaout tud evit mont war ar renk. Chech blev a vez atao ba c'hêrioù bras, evel-just, met war ar, war ar maez n'eo ket ken aes an traoù. Hag ar memes tra a vez gwelet ouzhpenn bremañ ba'r sindikajoù ha ba'r c'hevredigezhioù 'vez ket mi kaet tud a-youl vat evit mont da brezidant, evit sikour pe evit mont da deñzorour. Ha 'blam da bezañ soñj deoc'h, 'blam da ber ha penaos 'vo graet en amzer da zont, ba sed ar pezh mont vont da c'houl digant ar re zo bet pedet emberr ha diganeoc'h doc'htu hag a zo sell varion war internet kasit deomp, kasit deomp ho soñj dre bostel gant ar prenestig peus dindan ar skramm ha da c'hortoz e kinnigan deoc'h selaou an ton gant ar c'hented deus Kreiz Breizh Akademi ma plij. Na me oa bet da Zadornaz, nag e marc'had in Gwengamp. Ne gwente da bred ruvet, kalme c'hoz war kwetedan. Quintet deus Kreiz Breizh Akademi amañ Varion man abadenn webnoz ba, ba Rostren. Lec'h am eus deoc'h e vo ar votadegoù a-benn nebeut ba pep kumun ba lod eus ar c'hantonioù, met a-wechoù 'vez vez ket mui kaet den bet evit mont war ar renk, war ar maez dreist-holl. Klevet 'vez bremañ tud bet maer pad pell, i lâr penaos eo skuizhus memestra ar vicher-se. Tud yaouank war ar renk n'eus ket kalz war a seblant er strollajoù politikel kennebeut. Blam de ber, dre faot piv ha penaos 'vo graet en amzer da zont, sed ar pezh 'mañ c'hoant da c'houl doc'htu digant an dilennidi zo sangenin tro-dro d'an daol. GG Gwenn zo deus sanganeomp, GG Gwenn, fi n'oc'h ket, n'oc'h ket dilennet bar vro, fi zo bet dilennet bar vro, met n'oc'h ket mui bremañ. Me skrive peus, n'eus ket pell zo, ul leur plijus-tre, bet embannet ga Emglev Breizh, e anv, ga Skol Vreizh, kentoc'h, e anv an deiz hir got touet. Ur roman, hein, ur roman hag me ahe ve kont e dom ar bloavioù dek ha tri-ugent pevar-ugent ba Breizh, ba kreiz Breizh dreist-holl, ha kont e ve dom dreist-holl penaos e voe an traoù o virvi, o vourvouliat partout bar vro, manifestadeg ou voe, an dud noe espérance ben ar fin, an dud felle dio cheñch ar bed davad, dreist-holl en tu klei, an dud felle dio cheñch ar bed ato? Ma zaon gaf ket din, fin, an dud fell ket eo cheñch ar bed dat. Ma te se nous on ket, met an dud bremañ memes tra ez eus bet kemm zo bet ba oe tregont vloaz hag ed e da goll un tammig an espérance cheñch ar bed quoi. Cheñch ar bed hag an espérance labourat a-stroll hag tout hag an dud chamez evit labourat evit un dra bennak. Na zo trist memes tra ar pezh ma ro kont e dom mahe. Ba ma roman gant lod eus an dud e deus espérance ba François Mitterrand. Hag av deo e hel o ar bed, d'accord, ar bed, bezañ cheñchet ma an tu klei e barz. Setu Soñj meus meus ar mar, c'est juste pe kontant barzaleo. Ma an tu klei e barz, e vo cheñchet ar bed. Ah, n'eus ket mi espérance, ya, set o maneia ke ou leur pelloc'h. Ma n'eus ket mi espérance, e blam da François Mitterrand an tu klei? Non, n'allons ket la rendre mais gwire tud zo doa laket d'espérance en ur voti evit an tu klei ha tout. Bon, an dra neus padet gant Mauroy, neus padet un tamm, ma tese a varlec'h, troc'het, laket Fabius ha tout, laket un droit Hag an espérance avait fait kuit blam de ze, on tamm. Zo ket, mais varlec'h eus bet gouvernement chou zo bet, eus an tu diou, eus an tu klei varlec'h, pe gant an istor kozh, ya bremañ. Mais gwire, evidon an da gentañ, hag evit lod eus an dud hag a vez kavet ban ar roman, an dra zo bet fin an espérance, hag a oa bet tout an espérance, hag a oa bet pad a bloavezhioù dek ha tri-ugent. Ahe me ferran kaout soñj Félix Leizour war ar poent-se, fi zo bet député, fi zo bet onden hag en eus graet politiker, e se pat pell bar vro. Gege Gwenn eus lar don ben tamm espérance, a voe bitek ma voe deut François Mitterrand pen an traoù, ben ar fin pa voe deut an tu klei, neus cheñchet an traoù da vat. Gwelloc'h viche bet an tu klei chom en tu all ban opposition giz ma velar. Oh, me meus an ed en traoù ro gwa deut Mitterrand hag gaftin hon deus ar re ne jokour te laken an deus ont. Oa ket bet brav d'ar mad, me mem graet om labour a gommunist d'ham. Hag koradin ya oe d'espérance, oui, bar blavez un a perugen, certain traoù zo bet graet, hag certain traoù n'int ket bet graet, se zo koz gaftin tout ar penno bras o gant den nehen bras c'hoai neus dehet o vlas hag ar re zo labour de neus ket bet tout pezh oa glet e bet e kaout hag ar re young neus kollet on tamm espérance ya ka oui ein ket just ple hein mais kaour a din bremañ faot ket désespérer a red e d'armad kaout an tamm espérance ka mar feus ket espérance nout ket vi résister, ha ma résistez ket, nout ket vid mont war o goud. Politik zo non occupe deus pezh her labour, den dut zo labour de gaout deus pezh deus graet de gaout an tamm moni de vive de vi zeer politik zo sens. N'eo ket bi ba krog baz brec'hom pe ba brec'hons on dume. Pe war ar foto bar journal. Politik Ze zo d'ar gwab un dut a des iskouraj en dut deus a politik. Mais n'or ket trist meus tra pa velit e ve nebeut ar nebeut a dud er strolaj ou politik. Elle m'avait fait PC, pe m'avait fait bar strolaj ou al, pe an dra zo gwir tos partout. Mais koradin zo em ya de dut non de non lake sammes ka venons pete velart un dut. Politik, po. Zet al me manne be. Tu liwen tu klei se zo ma hemod velart. Mais pelzo meus bet klei lar se an lar se hens po pred neket un tu klei. Me gaftin zo em meus tra de gaout partioù politik. Nank de la hontrol pegu gaftin hendel pepin ham so i hen kabout jonjel de hen, kabout o certain trou de hen, mais kor a din ben décide ben capable de de jeitu don waro zo em de non gaou sammes. Philippe Guern, per jonge d'or, ya per jonge d'or de spes sobelag a fixe zo im zo mem stra da gaout strolaj ou politikel fi peus ket bet rand da vont e bars. Bon, blam meus ket arze, hein, ba, ma tres un dez bennak, bon, gemer fen ur garten bennak, hein. Mais bon, mais zo bet, me oa bet bar al listen e gise, bon, ne, oa ket war un tu politik, oa evit ar barouz, quoi. Evit la kan traoù de vont varog, bon, An war ar he bar. peseurt traoù peus gwelet, n'or ket bet dipitet, en tanet ar bet, penaos eo bet an Me zo traoù? bet dipitet de war, Ah, ya, blam de, meus blam ket de c'hoant ber. mont en dro. Blam de ber, justement. Blam, da'm soñj baz ur c'huzul gise, ur c'huzul bihan, barz ur barrez bihan war, hein, n'eus ket me kant pe kant hanter a dud zo war, zo o voti. Neun ban baz ur c'huzul gise da'm soñj e diez lak un dud de gomz de debati, quoi. Ah, Ja. bah justement, de se vo, war se vo lakaet ar goz treiz bremañ Philippe Guern, ha kinnig a ran d'or, ha kinnig a ran da dout an dud mont da vel penaos ma kont en ur barrez vihan war ar maez, mont a reomp bremañ d'ar voustouer an epel deus amañ deus Rostren, l'er mema dilenet François Kersulak, ha hean eus lak bai ben hag giz Félix Lezour, chomaza gant an drog HC, c'est ar vech du ve en hag ma vo dilenet barvro, mais c'est ar pezh a jonge deus e vicher. Pemplar an in so mon mer. Pep tol me me nim prezant ma besoin se bet olisonal a oa pemzek pep tu quoi. Mais pemzek kamarad oa tout. Re oa fast real a tout quoi. Jo ba barz vin mos tout tut ni manef war. Avec ket compte politique ou avec ket compte de tromos. Tjat avec compte petra moment do oa ba barz. Petra vo gouet pa de verblassen. Un second. Fi gimmer ar plujad, ma te ben d'ober pez pa chonj gober, ha ma te ben de ren jervich den dut. Neuze en gont, ba parejo bin, mos pi mer, ba parez bin, e bu tost un dut, ha neus de responder de pez mer c'hoz tutor. C'est tu wech ouvert person, wech ouvert vers un juge, wech ouvert vers un maire, vin im occupe da ufa Pierre Yul Zikornet, en im Zebro Yuga, en administracine. Why does my heart feel so bad? Why does my soul? Pemp plar an en so, nen ouet ur plan de commence. An om change, ni m'occupe da tachenn o économique. An om bet chance de gaout tut, se tut a vo sa. Pet ur hi un deiz zo passi al kant a ranta kan post labre so ba vo sa. Ba legumaj, ba Pe stassin vi kaou had de gruize. Et puis avec les semences M2. Daou kaout tut a zo responsable deus real a zo tost an dut. A mairie, ba kreiz Breiz, giz ba lehal, zo ur structure giz velat an eus ez reiz an de vutroaz. Pe klevet meus meur a wech, hein, gant ar politikaien war ar maez, mais am ba barbar ez n'eus ket moaien d'ober trabek pe n'eus tamm gwennek ebet, n'eus ket toar. Ne soñj ket d'oc'h ez eus re a gumunioù am bar France. Mais non ket d'accord gant se. Un département chaud. Klevet meus atali la ma honte change un département chaud. Pete zigas o zedem. Je Pete zigas o zedem. Man ebet. Man ebet. Un nehen braz o brach tan circuli dont gant ar re neus ar hapitoio braz, l'er don ba an var rouge ba an trou. Ze gaftin ein main klaskor. Distruj tout peze ar relation public tre en dut, blamme de gaud hench o braz, de nehen de circuli dont lemme ho galet dume dun o ar bet. Mais ze ein main klask. J'ai guen, he. Evit Breizh gwir eo omp bet taget kalz. Da skouer etre Montroulez ha Gwengamp hag a za betek Lannuon da skouer ha Landivizho en tu all ha Karaez, ez eus muioc'h a dud o vevañ aze eget e Korsika. Hag aze etre Montroulez ha Gwengamp ne chomo tamm tamm justis ebet pe, pe traoù bihan. Tost netra. E Korsika... Gell a rer lakaat Pondi bar jeu ivez, hein. Ba, Pondi niz meus komz deus Montroulez ha Gwengamp, peogwir e Korsika e chomo daou lez-varn bras, gant kalz a varnerien, muioc'h eget na zo bremañ e Montroulez hag e Gwengamp. Montroulez Gwengamp ne chomo mann ebet. Ha martreze tud Korsika o deus doareoù all da gomz. Da ziskouez pezh a soñjont. Efedusoc'h hag urzh an avokaded a-benn neuze. Ba, ne 'm eus ket lavaret ret labourat e mod-se, met memes-tra. E Korsika o deus miret tost pep tra, hag amañ o deus kollet tost pep tra. Perak? Perak n'ouzon ket. Met droch eo, me gav din, e vo ret un deiz bennak cheñch penn d'ar vazh, peogwir en Europa n'eo ket ar memes mod. Hein. E broioù all en Europa e deus a-wechoù an hanter muioc'h a lec'hioù justis eget na vo na vez amañ. Ha perak e vije skarzhet kuit reoù deus amañ, ne gomprenan ket. Da lâret eo, o toare da zivenn an traoù eo ket an hini gwellañ? Ben, martreze, met 'meus ket un doare all d'ober. Merci bras d'or tout ar pezh a vez gwelet penaos er syndikajoù vel just a vez gwelet er c'hevredigezhioù vez am ba Rostren ez eus unan a zo brudet-tre e Breizh a-bezh peogwir am ba Rostren ne vez kaet ar gevredigezh Div Yezh da lâret eo kevredigezh ar gerent n'eus bugale barzh skolioù divyezhek publik. Paul Molac eo ar prezidant ha plijet eo gant al labour-se sed ar pezh 'neus kontet da Erwan Kermarrec. Deuet on 'barzh Div Yezh e 94 94, gav din. Goude on bet eil prezidant hag ar prezidant a yae kuit. Bon ben ret e oa kavout unan bennak all evit kemer lec'h quoi. Hag bon 'moa kinniget ma anv hag benn ar fin on bet dilennet. Roll ar prezidant, ba e mont da welet an dud prezidant prezidanted all evel bon re a zo er bed sevenadurel da skouer, ar bolitikerien, met se zo un tamm deus ma labour. Ur bern traoù a chom memestra eo heuliañ al labour 'barzh ar gevredigezh. Heuliañ an traoù e-keñver an arc'hant, e-keñver al labour vez graet da lavarout eo dreist-holl ar raktresoù nevez, raktresoù klasoù nevez. Div yezh warlene e oa war-dro 700 ezel memestra. Mate, bon, ar bloaz a zeu e vo un tammig muioc'h peogwir e vez krouet klasoù nevez. Bon, fichañs 'm eus e vo muioc'h-mui a dud. Bon, gwir eo eo evel e pep lec'h, a-wechoù n'eo ket aes da gavout tud, met ma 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 welomp a-dost an dud a zo 'bar kuzul-merañ Div Yezh, un ugent bennak a zo pep bloaz 'benn ar fin. Bon, ne welan ket e vije diaesoc'h da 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 sachañ tud. Bon, n'eo ket aes forzh penaos, met n'eo ket, da'm soñj, n'eo ket diaesoc'h eget eget a-raok. Ar bed zo dalc'hmat o cheñch. Pezh zo, aze 'vez vez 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 lakaet an dud da gousket. Aze 'vez vez lakaet ober an traoù da dremen dirak o daoulagad, ar buanañ posupl, evit ma chomfe an dud kousket mat. Pezh zo, dez pe dez all an dud-se a zihuno. Peogwir n'eo ket posupl chom da gousket 'pad ar buhez a-bezh. GG Gwenn, komañs e peus an abadenn, a viechu an abadenn. An dra zo interesant pezh ma lâr Jean-Daniel Bournet. Diuniñ a ray an dud poent pe boent, c'est ar pezh zo bet klevet er bloavezhioù 60, dek ha 60. Setu marteze graet eo ar c'helc'h, quoi. Setu dont a ra mont dro. Mais an dra, an dra, an dra plij din, e, da, da'm soñj, e, forzh penaos an traoù a zo kemm, an da, da a hiriv an, an, an dud zo kollet un tamm, quoi. Kollet omp gant politikerezh, kollet omp gant an ekonomiezh. Ha tout, setu mat, n'ouzon ket pegeit e pado evit, evit ma sachfe soñjoù pe utopioù nevez, met da'm soñj e teuio, ya. Ya, setu. Marie-Hélène Morvan, vechu war un dra bennak disheñvel deus ar politikerezh, deus ar c'hevredigezhioù, deus an dud a-youl vat ha tout. Strollad Kallag, ur pezh, ur pezh c'hoari nevez zo war ar renk, hag e kontit domp Vi ma vi mon efe c'hoant da vont da vel ar pezh c'hoari. Evel just, e ben peus ket met da galak d'ar bem a viz goueri da zont, da eiz ur an anons ba zal ar gweel baz an estaj kentañ hag a velefet ur pezh c'hoari fentus ha farsus, mazeaz ar higer ur pezh c'hoari troad gant gant em, gant strollad, diwar an oberenn gant Eduardo Manet, Histoire de Maheu le Boucher, mazeaz ar higer, hag an dra a dremen baz ar grenamzer, me ur grenamzer dirollet. Hag mag e men izo sens de echuy, han de reider me mestra on tamm startijen, hag on tamm hon da zont de vel teatr, a teatr in brezonek. Kar petra gweller vider an beo ar yez, ma neket ar c'hoariva e brezonek. A pete c'hoaz halon laret, politikerez redekaout politikourien, syndikajo, redekaout syndikajo, me ar zevenadur tudokez ar pezh chom pa vez ankouaet tout ar peurrest. Echu an abadenn, ar miz a zeu e vim ba Brest hag ar wech-mañ vo lakaet ar goz war an dra bennak disañ val kren war amzer da zont ar blanedenn. Tom tom an traoù penaos vo kont a-benn neuze ba Breizh, et ar pezh vo goul digant skiantourien an ifremer ma plich. An dra e vo d'an nav warn-ugent a viz Fevrer. Kenavo!